lo? Rebang. Lo jagoannya. Lo jagoannya. Bang, Di botak pendek lagi jagoannya. Emang cobek bukan sembarang cobek, belinya di kota Malaysia, Bang. Biar kata gue pendek, banyak warga Bekasi, kalau gue pilih Malaysia, Bang. Masya ungu. Tetangga gue, Bang. Nah, nggak usah ngomong lo, Bang. Eh, Bang, daripada Bang, mana ada cobek jangkung kurus lagi. Eh, Bang, ini virus bukan sembarang virus, belinya aja di balik papan. Setiap kali badan gue kurus, tapi kalau soal ribut paling depan, Bang. Apanya, Bang? Depan mata lo. Eh, Bang, anak bapak namanya Putra. Tampang aja kalau hijau. Oh, sembarangan lo, Bang. Eh, Bang, cucu anget-angetnya bukel aja. Cuma Bang. Eh, Bang, bercucur emang anget-anget, Bang, lebih enak lagi campur roti. Biar kata buka ayam hancur banget gini-gini. Ayam mata Kristeriati, Bang. Saya anti bintang film, Bang. Tukang jamu, Bang. Nah, lo ditanya ngaco mulu, Bang. Eh, Bang, kita lewat kita. Pulangnya. Kita lewat kita, Bang. Lo milih jatuh tenggelam, apa milih jatuh tentang, Bang? Eh, Bang, gue semua lewat Sawangan, pulangnya lewat Ciapus. Bro, bro, jangan sembarangan nyari lo gue bikin mampus. Bang, bukti, Bang. Lin. Lagian Bang Musli yang mau kawin udah ribut. Ya, apa-apa lu? Eh, payah. Lu takut? Bang, Berani. Bukan gue beli, Bang. Eh, Bang, ayo Bang, maju Bang. Ah. Tanggung Bang. Bang. Buka, Bang, lawannya, Bang. Eh, panggil. Ini lawannya, bukan dia. Lo orang segala pengen dicium. Eh, Bang, lu kenali beli kalah. Eh, pulangnya beli batu aki. Kalau nyari gua kalah, gua berhenti jadi laki-laki. Gak ada Bang, Bang. Kenapa nih, Bang? Ya. Eh, ada cowok ganteng. Eh. Ya, lu kenapa terusin? Kagak tambah ganteng, Bo. Ya. Bang, putin aja, Bang. Ini, ini, Bang. Bajik ladar. Ya. Main lagi, Bang. Ngomong lagi lo. Mana lagi lawannya? Lu menang ngomong doang lu. Eh, jagoannya, Bang. Oh, lu jagoannya. Iya, iya, iya. Eh, Bang, mending lo rombongan pulang deh, Bang. buset. Lu jauh-jauh gue dari Cakung kemarin suruh pulang ya. Kenapa dulu? Bang, mending pulang deh, Bang. Gua kagak mau pulang. Eh, Bang, gua jaga Bang, ya. Lu mau masuk, Bang. Olahraga dulu, main bola. Oh, jadi lu pengen ngakain? Iya. Beneran nggak ngakain? Ngerti lah gua Udah dulu lah. Sombong amat ya, asal lu tahu ya, lu di kampung sini tuh protes kampung nggak lari. Lah, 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 lu bangun injek, bangun injek. Elah, lah. Elah. Lo jangan nakal. Betul lah, ya. Gue 5 tahun, Bang, di hutan nggak salah, Bang, nggak pulang-pulang. Oh, lu nyari ilmu? Nakal lah. Gua nyasar. Ya, lu jago nyasar. Bang, Bang. Tungtung alang-alang rumah gedong di jalanan. Biar kata pala gue butung nyawa gue hilang nih. Bang Musul mesti gue duduk di pelaminan. Nekat bener kemana? Eh, Bang, tungtung alian deh. Rumah gedong emang pinggir jalan. Biar kata badan lo gede, Bang. Tetap Bang Musul gue izinin duduk di pelaminan, Bang. Sialan juga lo. Baik, gue cuma bilang pesan buat anak Betawi, Bang, silaturahmi bukan cumil barang. Kalau perlu tiap hari perlu dan kesadaran. Kalah menang menjadi ukuran yang bikin kita hari jalin persaudaraan. Dari tadi dong, Bang, nggak tahu capek. Papinya, eh, bohongin gue lo, Bang. Eh, baru kata lu RT sini gue bohongin. Ya. Ah. Eh, Bang, bukan itu, Bang. Oh, Bang, di sini. Lo mau kemana, Bang? Jagoan nyasar. Kemana, Bang? Sama, Bang. Jangan merem dong, jangan merem. Kepleset. Bang. Baru puter lo. Ini lo gua puter. Bang, tembolok belum menjangan. Belinya aja di pasar Pitang. Tembolok jangan berpajang, muncul berbayar utang. Bang, asal tahu ya. Ini golok bukan golok pajangan. Kalau udah keluar dari sarang, pantang gua masukin. Lo ngomong jangan sembarang, Bang. Ini ada khusus gua berantakin. Asal saya, Bang, ini golok. Saya tiap malam Jumat akan ngaji. Hati-hati kalau kena golok mati di kotor bisa ditanya. Wes, pinjaman lah. Langsung aja. Bang, main lah. Bang, Menteri terusin. Enak dapat merawat, aneh. Ayo. Kanan kiri, Bang. Oh, kiri, Bang. Ayo, Bang. Pesan terakhir buat keluarga lo, Bang. Banyak kawan 5. Banyak kawan, Bang. Iya. Bagus, Bang. Ayo, Bang. Tuh, gimana, Bang? Bambu hijau dibikin kalah. Anak sawangan mati ditusuk. Ternyata jago-jago abang udah pada kalah. Apa Bang Musri sama orang tanya sama rombongan boleh masuk, Bang? Taruh, Bang, masalah masuk gampang, Bang. Masih ada satu syarat lagi, Bang. Syaratnya apa lagi, Bang? Banyak amat. Bang, orang hidup pasti diuji sembahyang 5 waktu kudu taatin. Bertahun-tahun anak kampung sini bisa mengajar ego sih belum puterin. Bang, Bang Musri nggak sombong. Bulan ini di musola nggak pulang-pulang, Bang. Haji, Bang. Tiduran. Haji. Bang, tubuh ini jadi ketan. Boleh ditapain bertahun-tahun yang namanya anak takung bisa ngaji lagu si Kelung Pinta. Lo tolong dengerin. Ya, Ustaz. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa dim wa ni'mat wa tafaddal wa barik. بجلالك وكمالك على زين عبادك واشرف عبادك أسعد العرب والأجم وإمام طيبة والحرم وترجم بلسان بالقدم ومنبع علم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Tuh, gimana, Bang? Di dunia buat silat dia diladenin, buat di akhirat dia udah ladenin. Sekarang apa boleh masuk, Bang? Bang, ayo segenap keluarga besar Bo Eka, ayo nggak banyak ngomong, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, 20 ini Arab-Arabin. Bangga bukan sembarang bangga, mantu NPO yang Arab-Arabin. Ahlan wa sahlan, Bang. Hola.